الرقي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. ДӀавижаш лелораш суннатах суннат ду, дӀавижаш хенахь ламаз эцна дӀавижар. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз кахь долуш дӀавижнарг мила велахь, цуьнан ши Ӏар юкъахь малико буьйса йоккху, и бус самма ца волу, оцу малико цунна доӀа деш бен, хӀай везан Дела, хьо хьенехана гечде ахь, хьан ламаз кахь долуш дӀавижина олуш бен. ШиӀар бохуш ерг хӀун ю? ШиӀар адамо чухула юхуш йолу бедар ю. Цунах шиӀар хӀунда аьлла, оцу адаман дегӀа тӀе чонах и хьакхалуш йолу дела, дитар олуш бедар ю. Иза адамо тӀехула юхуш йолу бедар ю. Суратул Муддассир чохь деана-кх: «Я айюхал муддассир», аьлла, хӀай бедаршца дӀахьуллуш верг аьлла. Цундела адам дӀадуьжучохь и ламаз эцна дӀадижча, цунна малико доӀа деш ду, и бус самма ца волу, хӀай везан Дела, хьо хьенехана гечде ахь, хьан ламаз кахь долуш дӀавижина ву олий. Тахана цхьаболчара чӀогӀа тесна дуьтуш суннат ду хӀара, хала доццушехь. Иштта дӀавижаш лелораш суннатах суннат ду, дӀавижучу хенахь 33-зза субхьаналлахӀ, 33-зза алхьамдулиллахӀ, 39-зза Аллаху акбар алар. Цхьана дийнахь турпал Ӏеса ФатӀимате аьлла-кх: «ХӀай ФатӀима, хьо вай чохь дечу гӀуллакхашна кӀад ца ло, хало ца хуьлу хьуна», аьлла. «Хьайн Делан элчане цхьа гӀуллакхча хӀунда ца йоьгӀу ахь?» аьлла. «Делахь, со кӀад, ну, йоьгӀа еза», аьлла, пайхамар тӀе а яхана, ФатӀиматас аьлла: «ХӀай Делан элча, тхуна чохь дечу гӀуллакхашна цхьа гӀуллакхча хьара хьашт яра тхуна», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бала шега балхийчу хенахь, ФатӀимате аьлла-кх: «ХӀай ФатӀимат, хьуна, турпал Ӏелина, оцу гӀуллакхчухула гӀоле дерг дийций ас?» аьлла. «Шу ши кӀадлуш хало хуьлуш юй шуьшинна, цул а гӀоле дерг дийций ас шуьшинна?» аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «Дийцахьа, хӀай Делан элча», аьлла ФатӀиматас. ТӀаккха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай ФатӀимат, шу ши дӀадижа меттаьлча, шаьш ши дӀадижа меттаьлча, ас шуна олийла: 33-зза субхьаналлахӀ, 33-зза алхьамдулиллахӀ, 39-зза Аллаху акбар. И шуьшинна гӀоле ма ду, гӀуллакхчухула. Хьо дӀавижа меттаваьлча, 33-зза субхьаналлахӀ, 33-зза алхьамдулиллахӀ, 39-зза Аллаху акбар ала. И дерриге гӀовш тоьхча, 100-зза хуьлу-кх иза. Суннатах суннат ду иза». Цундела дӀавижучу хенахь, и 100-зза аьлча, и дерриге 100-зза аьлча, хьуна и гӀоле ма ду гӀуллакхчухула. ХӀунда аьлча дегӀехь, хьан дегӀ тӀах аьлла хуьлуьйтуш, хьан дегӀехь ницкъ хуьлуьйту бусахь дӀавуьжуш уьш аьлча. Хьо дийнахь тӀах аьлла воцуш хир вац уьш олуш хилча. Мало еш хир вац. Иштта дӀавуьжуш лелораш суннатах суннат ду. Хьо дӀавуьжучу хенахь куьйгаш тӀе а тӀехӀиттина, иштта куьйгаш тӀе а даьттина, кхузза тӀе туй тухуш, къул гӀу доьшу, къул аӀузу доьшу, къул аӀузу бираббин нас доьшу, хьан ницкъ ма хуьлуш дегӀа тӀе уьш хьакхар. Кхузза доьшахь, и куьг хьан дегӀа тӀе куьг хьакхахь. ЮххӀа кхузза доьшахь уьш, хӀора цӀацӀа, юххӀа цӀацӀа доьшахь уьш. И хӀума кхузза до ахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дахарехь даим бохург санна лелош хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валар герга ваханчу хенахь, цунна дагаро и дӀалаьцна холчухь волчу хенахь, бало хьийзочу хенахь, шен дӀавижа дагадеанчу хенахь, и кхузза къул гӀу, къул аӀузу бираббин нас, кхузза-кхузза деша а дешша, и куьйгаш шен тӀе хьакха дагадеанчу хенахь, куьйгаш шен дегӀе хьала а гӀоьртича, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ницкъ ца кхаьчча. Ницкъ ца кхаьчча цунна. Цул тӀаьхьа Ӏайшате аьлла цо: «Ӏайша, хьан куьйгаш сан юьхье хьаладохьуш гӀо де суна», аьлла. Цул тӀаьхьа и къул гӀу, къул аӀузу, къул аӀузу бираббин нас уьш деша а дешша шен тӀе хьаькхна цо уьш. Мел чӀогӀа сутара хилла хьажахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и леладаргахь. Ша валар цамгар дӀалаьцна волушшехь, дагаро валлал чӀогӀа холчухь латтош волушшехь, и суннат Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и лелош хилла. А тахана вай ницкъ кхочуш болчу нах, цомгуш боццушшехь болчу, тахана дукхахболчу наха ца леладо и суннат. Иштта дӀавуьжуш лелорг суннатах суннат ду, хьо дӀавижа метта волчу хенахь и мотт ластабар. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шух цхьа дӀавижа метта вала дагадеача, цо и шен мотт ластабойла. Ӏеламнаха аьлла, кхузза ластабойла. Бисмиллахь олуш кхузза ластабойла цо. А цунна ца хаьа цу меттехь хӀун ю. Сахьихь Муслима деана достоверный хьадис ду иза. Хьо дӀавижа хьайн метта веача, оцу хьайн метта тӀе гӀо тесна кхузза ластае. Суннат ду хьуна. Амма оцу тӀехь хьуна зен деш хӀума хила мега. Тахана цхьаболчу талламбархоша билгалдина, буса адам дӀадижча, цуьнан дегӀа тӀера ерриг клеткаш оцу метта охьаегаш ю боху. Цхьаболчу талламбархоша аьлла, миллион клетка ю охьайогӀуш дегӀа тӀера. Делахь а, уьш дӀа ца йогӀуш, шолгӀачу бус хьо оцу клеткаш тӀе дӀавижча, оцу елла клеткаш тӀе дӀавижча, цо хьан могушаллина зен деш ду боху. Цундела хьо бус дӀавижа метта волчу хенахь, оцу хьайн метта тӀе тесна хӀума кхузза ластадер суннат ду хьуна, хьан дегӀан зен ца дайтар дуьхьа. Иштта хьо дӀавижча суннатах суннат ду, аьтту агӀор кӀелахь болуш дӀавижар. Тахана Мисрахь болчара олу, хьайн дегӀо са даӀа лаахь, аьтту агӀор кӀелахь болуш дӀавижийла хьо. Бакъ ду иза. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шух цхьанна дӀавижа лиъча, ша ламазан ма оьцу, ламаз оьцийла цо, цул тӀаьхьа аьтту агӀор кӀелахь болуш дӀавижийла иза. Хьо дӀавижучу хенахь аьтту агӀор кӀелахь болуш дӀавижа, амма цул тӀаьхьа наб хеттачул тӀаьхьа хьо бертал ваьлча, кхечу агӀор ваьлча, и хӀумма а дац. Амма дӀавижучу хенахь аьтту агӀор кӀелахь болуш хьо дӀавижчхьана.